Que sí voy volando. Para que quiero pedir a mi bañana. Voy a robar cariñaña. Contame. ¿Cuál es el sonido de Robert, Chucky? El Chucky que toma caballo, Hacer el Robert, hacer el sonido original, Robert. Hacerlo, más. Este mae Robert se pegó una vomitada ayer en el Injuve. Horrible el mae solo echaba agua. No sé, pero cuando Casey ya no se le ocurrió echar el perro. ¿Cómo le hacía, Chucky? Es que mira, la onda fue que el mae estaba corriendo. Pero entonces el mae pensó que viendo agua el mae iba a desahogarse toda la onda. Pero el mae se vio así la gran panza de esa. Entonces el mae... Y ya, eso fue todo. Ese es todo el mate. Nosotros le preguntábamos que si quería beber agua y el mae dijo que ya había Perro. ¿Qué no, terror? No te acordás de eso, ¿no? ¿A dónde estaba? Estaba en el alucin. ¿Quieres agua? Ya comí. Sí, terror. El próximo a vomitar soy yo. Kevin ya es el experto, dice. Y el mae Kevin se come un pollo y el mae lo echa con pluma y corriendo, el mae. Es chiquito de caballo, ¿no?